Okurugiirira ahari mukuru w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora eya Rwenjaza emazire emyaka mingi erikukwatana ebiragara ahabw'enshonga y'eibura ry'esente ekintu ekigumiizemu okucumbagiza obuheereza omu kyanga eki. Nk'eky'okureeberaho Rwenjaza Sub County titwine abahingisa, titwine omuhingisa ahakuba turamubagana n'egomborora endiijo. So haza omuntu ou ohaire asayinimenti obwire obwingi nawe takaakora nk'oku kishemereire ahakuba omwanya gwe guri muhango munonga. So hati tureetaaga omuhingisa, tureetaaga n'omushaho, veterinary officer owaitu nka Rwengyera sub county kugira ngu abaase kuhika omu batungi baitu abahabure oku bashemereire kuriisa enyamaishwa zaabo kurungi kandi bakabaasa kugoboreramu. Ogu naagira ngu eki n'ekizibu kihango eky'okuburwa ofiisi ez'okukoreramu emirimo ya gavumenti ngu ahabw'okuba obumwe abakozi nibakorera ahansi y'emiti abandi babagana ruumu emwe otaireho n'okubura sente ez'okuhitsya obuheereza omu bantu. Tibaine ofiisi ezi, yaashutama ahansi aha y'omuti, let's say ni CDO arahandurira enshonga ze za famire ahansi y'omuti bihwere aho kwonka tihariho ofiisi. Nikwo cashier kandi bakashoka n'eby'esente baine kubiika record zaabo kurungi munonga n'otaine ofiisi. Hati oshanga cashier ari omu ofiisi ya saasi nimwo arikubiika n'ebye byona kwonka tibikabonera really kwonka tihaine eky'okukora obutembuzi nikwo buri kwonka tihaine eky'okukikorera. Robert Mugabe ori omuny'eishengyero otoorainwe ahabw'eishaza eri naagira ngu obwahati gavumenti yaamazire okuhinguza sente ezirikwingana miriyoni igana ez'okuhwera egomborora egi okwombeka ofiisi ez'abakozi. Omuzini takarinda ngoma, omuzini omurungi takurinda ngoma, eshaaha yoona we yayenda naaba nazina engoma nayo netaahamu. Nka Kitagwenda itwe titurinzire kugira ngu turahire, nyowe nkanye tindinzire kugira ngu ndahire mbone kukorera abantu. Na hatiiya ahu oine chance nobaasa kugira eki wakora. Eky'okubanza nka Kitagwenda nyowe namazire kubashakira miriyoni kikumi ez'okwombeka egomborora ya Rwenjazi. Obu nabaire ndi omu karuru nkabaraganisa ngu ninza kuronda banywani bangye bakikore mbwenu Kitagwenda nka disiturikiti ku bahandiikire ebaruha erashaba sente z'okwombeka egomborora ya Rwenjaza baginkwasa nagyetwarira omu minisitule ofu fayinansi. Baabaasa kumpa miriyoni kikumi eziraije kutandika n'Okwamushanju ogu mwaka. Abatuura b'ekyanga eki nibagira ngu haine ebintu ebishemereire kuba nibikorwaho omu bwire ahabw'abeebembezi abarikuza kutandika emirimo yaabo. Omuka gwangye ninga eki nkubaire ninshaba abebembezi abu tukuronda yahikayo immediately atandikike kukorera ekisanja ekirikwiza areke kuhikayo akabyama Akateekateeka ngu naaza kwija within 2 months tukuhendera tukuza omu buruuru ngu agaruke atuhemu akaruuru kaitu. Egomborora egi ekatandika kibanza okwezi kwa mushanju omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ebiri, Gashakwa Anthony Atwine ahabw'agacencwire.